agus an nollag hart feag blian eile, tá daoine ag smaoineamh inis fi céir a dhéanaigh siad lena Crann Nollag. Más ceann Seirbhís agat is féidir a stóráil go dtí an nollag se thugan. Ach más fíorchrán atá agat is féidir a achhuirsáil séir an aisce in ónad cosúil leis an gceann seo i barch an chrócaig. Thosamid ar seo thart ar mbliana áin agus tá sé ghil ó neart go neart cholamh léon, mar feicimid a bhaid níos mó crínta nollag cholamh léon do réir chéile agus is rud ionach é tá an bhródú leis sin. Bí an neart brúscar bailithe in íag na nollag, agus is féidir le daoine achhuirsáil a dhéanamh ar cheart Clár agus seanairs leictricha san ionad seo chomá. Bailíonn muid cuasaí leictrach, rudí nach bhfuil le teastáil, rudí leictrach nach bhfuil le teastáil ó uit na hátaí níos mó, so bailíonn muid na rudí sin agus bhí os cinn 1,000 tonna ábhar ain an bhliain se chaite, so tá muid ag gur chuir leis sin bliana ní blian agus mar a dearm just cabhraíonn sé linne ar gcuid sprochan ó thaobh na timpeallacht ó bhaint amach. Is féidir Crann Nollag a achhuirsáil an seo i barch an chrócaig go dtí dé híine an 10 lá de bhí anar. Tá ionad eile timpeall na cathrach ar oscailt go dtí an 8 lá déag. Katelyn, Nuacht Cúla4, Átha Cliath.